đa mơ̆ng Kon Tum, đa mơ̆ng Ƀuôn Ma Thuột, đa mơ̆ng Đắk Nông, hmâo lu, anŭn kơ hmâo mơ̆n gah Đà Lạt tĭt. Ih rai anai mơak laih, anŭn tui bưp UN. Đa ih dŏ plơi dih anŭn ih ƀu hmâo hlơi pơthâo ih ôh. Arăng kiăng ngă ih kơ ngă, ngă ih kơ ngă yơh. Đa ih rai anai anŭn sĭt nik yơh, ñu ƀu hmâo trại ôh pơ anai. Ƀu hmâo anih ôh, kơnơ̆ng kơ arăng brơi ih khŏt thẻ. Anai ih păk ƀơdai anŭn ih yă hyu pui pơ̆ng mă huă, mă bruă, kiăng hmâo preh huă ih. Tơdah arăng pŏk trại ta gơ̆ djơ̆ mơ̆n. Anŭn sĕ čar Kur ñu hmâo trại anŭn, ñu hmâo UN wai, anŭn djru pha asơi huă, hnă ƀơ̆ng, sum ao buh, ia jrao ruă duăm. Pơ anai anŭn anăp tap ih gir yơh, tơ ih truh anai laih. Ih truh anŭn, anăm wơ̆t lĕ rah pơ plơi. Ƀiădah ih tah ih nao pơ plơi lĕ anŭn UN mơ̆ hmâo thâo ih ôh. Mơ̆ hmâo hlơi pơthâo. Biă. Pơ anai anŭn tơdah ih anăp, ñu ñom tơm ruă, ƀah ia pơ asơi, ih hmâo anăn UN laih, anăn ih pơ list UN laih, amăng hră UN laih. Anŭn ih hmâo tơlơi hyu wơ̆ng biă. Ih čang rơmang kơ tơlơi arăng sang pha ih đuaĭ čar tač rơngiao. Tă kơ abih bang ayŏng adơi, arăng brơi nao čar Canada, čar Finland, čar Mi. Kơ čar pơpă arăng brơi ih nao, ih nao yơh, khă anăm wơ̆t lĕ ôh pơ sang anŏ ta dih. Tơ anŭn arăng kiăng ngă sat kơ ta kơ. Yơh, kâo bơni kơ adai, tơ ih rai anai anŭn ih pô kơ̆ng kĭ lĕ ih pô kah pă trŏ, kah pă trŏ tơlơi tơnap ih. Kâo anai kâo tơnap. Pơ anai lĕ kơtang lah. Kâo plơi dih kâo mơak biă lah. Kâo thâo mơñum phe, kâo thâo ngui gơyut gơyâo, kâo thâo ngui plơi anai plơi dih, kâo thâo ƀơ̆ng, kâo thâo mơñum. Pơ anai kâo rai anai khŏt đŏk lĕ, anăp tap anai, biă hyu huĭ mơ̆n. Sĭt nik, lĕ ih rai, ih hmâo tơlơi tơnap, ih gir. Kâo nik nak anŭn kâo laĭ dah ih tơnap mơ̆n kâo, tơnap kơ tơlơi arăng mưč ta, arăng ñik ñak ta, arăng klao kơ ta. Tơ anŭn ñu mơ̆ hmâo quan trọng ôh anŭn. Đơn giản tơnap anŭn. Tơlơi tơnap, ta arăng mă ih, krư̆ ih, taih ih, čăm ih, kiăng pơdjai ih. Tơ anai tơlơi tơnap prŏng, ih dưi găn. Anŭn kah ih dưi truh pơ anai, ñu dưi biă, ih mă đơ̆ng lĕ đơ̆ng tah. Sĕ tơnap hăng adơi đeh kâo mă lư anai anŭn. Kơ dưi găn laih tơlơi tơnap ñu. Truh laih prŏng laih, hlăm laih, glăm laih. Anai ƀu thâo glaĭ đơ̆ng tah anŭn. Anŭn. Anŭn kâo bơni kơ adai laih, tă kơ abih bang ayŏng adơi ta kar kaĭ mơ̆n. Tơ ih huai tơnap đơi ôh, anăm rai ôh pơ anai, či tơnap gleh. Tơ ih tơnap anŭn ih dưi rai pơ anai, tơ wơ̆t tơdah ih ƀu hmâo tơlơi tơnap, sĭt suan ih rai djơ̆ laih. Ih dŏ gir, arăng kăn lui rai hlơi ngih. Tơdah sui thâo laĭ ôh. Đa 10 thŭn, đa 15 thŭn. Yua dah ƀơi anih Thái Lan anai, anŭn hmâo pŏk trại kơ ta ôh. Yua anŭn yơh, arăng hmâo rŭng răng ôh, arăng hmâo lo lắng ôh lah Yuan laĭ. Arăng hmâo pơmĭn ôh kơ hră ta. Čĕč kah tĕnh ñu. Yua dah anŭn khă ta hmâo anăn ta pơ arăng laih, arăng kăn lui lơi. Yua anŭn bơni ih lu ayŏng, yua anŭn ta ƀuh anai ană plơi pla anŭn lu rĭm hrơi kơ ñu hiăp mơ̆ng kâo, kâo hiăp ñu mơ̆ ƀing plơi pla iâu Việt Nam, ñu laĭ hă bruă anai thŭn pĭn lĕ či jing. Hiư̆m pă dah jing kơdih. Yuan ñu dŏ hăng ta hă, ƀôdah ñu đuaĭ kơ lĕ čar ñu kơdih dah hmâo tơlơi rơngai. Tơ ih ƀuh anai, tơlơi ta krŭ anai hiư̆m pă lĕ, tơ ih ƀuh anai ayŏng. Tơlơi krŭ anai tơ kâo ƀuh anŭn ƀu djơ̆ mơ̆ ñu, ñu gleh. Gleh đơi. Gleh lĕ ta ƀu hmâo tơlơi gum gŏp, laih anŭn ta kăn thâo sa čô lĕ pô mă bruă ta, pô tăt lan ta. Anŭn ta thâo lu, anai ih thâo lan anai, anai ih thâo lan adih, anai ih ƀuh pô anai, anai ih ƀuh pô anŭn. Tơm hlâo rin ta ƀuh kơnơ̆ng kơ sa čô ơi khua ta Sơrkơk anŭn, laih anai gơ̆ djai laih mơ̆n. Gơ̆ djai laih gơ̆ hmâo, gơ̆ ruă mơ̆n thâo mơnuih pơhrua anŭn kâo kăn thâo lĕ, dah kâo hmâo involve hrŏm hơbĭt, kâo hmâo nao hrŏm anŭn dah ih thâo laih, kâo anai kâo tơbiă laih. Kâo tơdah kâo biă đah pơkŏn, kâo ăt dŏ hơdơr mơ̆n, ană plơi pla ta tơnap tap. Hmâo tơlơi gleh glan, biă dah kâo hmâo lui laih mơ̆n. Kâo tui duah, glung glan kâo bat, hiư̆m pă kâo sang truh. Anŭn yơh. Tơdah ih ña kơ tơlơi rơngai anŭn jing gleh đơi, mơi pơtô čar Mi anŭn mơi pơtô ngă ôh tơlơi rơngai. Mơi pơtô. Ană ƀôn sang ta, hăng ta, jing sa anai ta hmâo tơlơi. Hmâo tơlơi rơngai. Tơdah ñu ƀu mŭt ôh kơ ta anŭn gleh yơh, ta ngă bruă. Yua anŭn ră anai tơdah mơi dŏ pơ adih anŭn arăng tơjuă ngă sat kơ phung đaŏ, laih anŭn sang Ơi Adai, laih anŭn lŏn ta, ia ta, hmua ta, glai čư̆ siăng arăng pơtao hlâo ia ta arăng mă. Tơdah arăng nao truh pơ ƀing ñu anŭn ñu laĭ ôh mơi hiam, mơi mơak ai čơ anŭn gơ̆. Arăng ƀu thâo pơkra ta anai. Biă lah. Arăng ƀu thâo pơkra ôh. Sĭt mơ̆ lĕ phung ngă sat phung đaŏ. Phung đaŏ anai anŭn djŏp djuai ania ñu hmâo tơlơi đaŏ. Đaŏ kơ anăn Khua Yang Yêsu Krist, đaŏ kơ Ơi Adai. Tơdah ih laĭ anŭn, mơi anŭn đaŏ Đêga, tơ anŭn soh, mơ̆ djơ̆ ôh, ră anŭn. Đêga ƀu hmâo yang ôh. Đêga thâo hrih pơjing, lŏn tai rơngit ia sĭ kyâo tâo boh pơtâo ñu, thâo mơ̆, thâo mơ̆n ană mơnuih ta ôh. Hĭ ta thâo đaŏ Đêga. Yơh ta. Prăng ñu iâu ta lĕ, mơnuih tơ Montagnard. Montagnard anŭn lĕ, jing ană čư̆ siăng, krăng pơtao. Pơ ta dơ̆ng anăn kơ ta pô dơ̆ng Đêga. Ta kiăng mơ̆n hmâo mă Đêga Nation ta. Anŭn tơlơi git gai ta pô, hơdip ta ta pô. Tơ anŭn ta tui duah. Ta arăng, lui kơ arăng wă laĭ kơ ta, ta pô laĭ kơ ta pô mơi anai đaŏ Đêga. Anŭn yơh gơ̆ arăng gơ̆ hiăp bruă anŭn. Ñu sa djơ̆ ôh. Anŭn yơh kâo bơni kơ adai. Tơdah hmâo tơlơi ngai, thâo pơngih laĭ anŭn tơlơi ngai anŭn. Ta ƀu thâo laĭ ôh, tơdah Yuan kiăng dŏ hrŏm hăng ta ñu dưi dŏ, ƀu hmâo tơlơi pơgŏ ñu ôh. Yơh. Khă ñu dŏ gah gŭ tơlơi dưi ta yơh gai ñu rai pơ sang ta. Hua ta, dai ta, dai čư̆ siăng ta, krăng pơtao ta, hlâo ia ta. Ta ƀu kiăng ta ñu ngă, dŏ hơr ñu kiăng ngă. Kan mơ̆ng ia, bia mơ̆ng tơ̆ng pơrai abih, kyâo tâo glai čư̆ siăng pơrai abih, laih anŭn dơ̆ng boh pơtao, prong pơtao anet taih, phă abih, pơrai abih, mă sĭ lơi ngă prăk sa sel. Đưm dih anŭn ta hơdơr mơ̆n, ta lu mơ̆n, lu mơnơ̆ng arăng ruăč ta, ƀu hmâo lĕ hrup hăng hơnai ôh. Yua dah ta ƀu thâo ngă, lu mơnơ̆ng ta ngă kơ prăk. Lu mơnơ̆ng ñu, lu mơnơ̆ng yơh. Prăk kăk ñu biă mơ̆ng bisnis ta tui krăn, rông mô, rông bao, rông bui nŭ tơ anŭn đôč. Ta tui hmâo prăk kăk anai. Anŭn, ƀu djơ̆ ôh sĭ lĕ anai, sĭ anŭn, sĭ la, sĭ anai, djŏp mơta. Păn guăt kĕ ta ruă anŭn, anŭn ăt sĭ mơ̆n kơ ñu anŭn. Anŭn ta mơak ôh. Lĕ anŭn kan dŏ mơ̆ng ia, kơ dŏ mơ̆ng ia anŭn ta hyu yơk lĕ điện anŭn ñu ƀu sa djơ̆ ôh dŏ anŭn. Ta mơ̆ng đưm ta mă mơ̆n kan, ta dơ̆m mơrĕ, ta suai ta, laih anŭn ta wah, dŏ anŭn mơ̆ pô laĭ ta ôh. Ta mă prai ñu kơtang đơi ôh, mơ̆ng ta kiăng ƀơ̆ng, ta ƀơ̆ng đôč. Mơ̆ djơ̆ ôh ta mă prăk, ta sĭ kơ arăng mă prăk anŭn, ta mă kan lu đơi anŭn. Ñu mơ̆ klă ơi. Dŏ anŭn yơh, ta lĕ tih ta ñu Yuan ñu dŏ hăng ta mơ̆. Ta thâo laĭ ôh, yua dah djŏp thế giới anai arăng brơi ta dŏ hrŏm hơbĭt đôč, khă ta hmâo nation ta pô, hmâo tơlơi dưi ta pô. Ta gai ñu. Yua dah bruă anŭn kâo kŏn thâo laĭ lĕ, ta ih mơ̆ arăng pơkŏn anai hiăp phara thâo. Ok. Kâo lĕ kâo hiăp kâo thâo, kâo lĕ kâo ƀuh lĕ. Hrup anai yơh ta păt anai. Anŭn anai bơni ih lu, ayŏng, ră anai anŭn anai tơdah kiăng tơña ih yua dah ră anai tui anŭn pă anih lŏn čar tơpơngư Việt Nam ta dih lĕ lŏn Tây Nguyên ta dih Yuan pia anŭn anai. Hơnai đa dŏ rơkơi Yuan, đa dŏ bơnai Yuan, pơ lŏn rơngai tơlơi tơmơak kơ dih hiư̆m pă lĕ ƀing ñu lĕ. Đa ană Yuan lĕ, đa mơ̆ hiư̆m pă kiăng tơlơi phiăn ană Yuan dŏ Jrai ñu mă kơnung ama yơh anŭn yơh. Pơ ta hmâo tơlơi rơngai kơ dih hiư̆m pă ƀing ñu anŭn. Mơ̆ tui anŭn kiăng ta ih ƀuh hiư̆m pă lĕ hơdră anai. Ih ña ta anŭn kâo thâo sa ƀuh tơ̆ng ta. Anŭn. Kâo thâo krăn ôh, yua dah ñu dŏ ta, hă, ñu kiăng dŏ hrŏm ta, ñu dŏ yơh. Tơlơi dưi ñu kiăng ngă kơ ta, kar hăng ngă mơ̆ng pơklon hmâo tơ̆ng ta. Dah ñu thâo ta ngă kơ ñu, mơ̆ tui ñu tơlơi juăt ta, tơlơi phiăn ta, ñu ƀu năm čư̆, ƀu năm get, yua ñu pô. Sĭt ta, ih rai pơ Thái dih, kâo mơ̆ tui tơlơi phiăn Thái yơh. Mơ̆ dŏ Mi kar kaĭ mơ̆n. Mơ̆ tui tơlơi phiăn Mi. Mơ̆ ngă djŏp mơta anŭn prăk kăk sosial yơh. Tơ anŭn, yua hmâo hrup hăng ñu dŏ mơ̆ng anai pơklon anŭn ƀu hmâo tơ̆ng ta. Tơdah ta puh đuaĭ ñu, čă đuaĭ ñu, ta ƀu hmâo, ta soh mơ̆n, ñu soh mơ̆n. Sŭp phung dŏ, kơ Yuan dŏ, kơ Jrai anŭn anai. Mơ̆ ai ñu anŭn yơh, hiư̆m ta ngă lĕ, ta kiăng biă mă yơh, ta phara yua ñu phara mơnuih. Biă dah anŭn luật tơlơi phiăn ñu, ta ƀu thâo laĭ ôh bruă anŭn anai. Khă ñu hơdip hiam, hơdip klă, anŭn ta kar kaĭ mơ̆n, ta ƀu dưi ôh. Yuan ñu Yuan ôh ta hil. Yuan Jrai kơ ta biă mơ̆ng Ơi Adai sosial. Biă dah lĕ tơlơi bruă ngă kơ ñu ƀing kơnuk kơna anŭn ñu ƀu djơ̆ ôh. Tơ anŭn đôč. Tơ anai kâo bơni kơ ih, ñu tơ anŭn tơlơi kâo ƀuh. Anŭn anai bơni ih lu, ayŏng kâo abih bang tui lu, ayŏng adơi ta ruă ruê.